татхажархёо. Амараг баабгай хүршэеэ альганаар холоороо түлхибэ. Харалши даа, хүршэмни, һайшаа мүхэн нюур бэ, һамар аманиинь зимагар. Би тиимэ түхэлтэй һаа, бэеэ һорлон алаха байгааб. Танил нүхэдөөрни иимэнүүд табан, зургаан ябадаг лэ, табан хургаяа даража, тоолжо шадаха байнаб. Үлүү тоолжо заманхаар өөрынгөө бэе хараалгааш. Дээрэ бэшэ гү гэжэ дэргэдэн байһан баабгай дээрэ абажа харагдаханиинь дэмы талаар үнгэрбэ. Ринжина Этигэл.